Şimdi bununla ilgili bilgileri check edelim. Seyretmişsinizdir, izlemişsinizdir. Evet. Horlama ve uyku apnesi hastalığı burun ucundan başlayıp nefes borusunun girişine kadarki bölgeyi ilgilendiren bir hastalık. Sadece burundaki problemleri çözerek uyku apnesinden ve horlamadan kurtulmayı beklemiyoruz. Endoskopik muayenede ne gördük? Dil kökünüzü gördük, damak yapınızı gördük. Sizin damak bölgenizde, küçük dilinizde, yumuşak damağınızda inanılmaz derecede bir sarkma var. Dil kökünüzde de hafif bir darlık var. Burunda da burun etleriniz normalden biraz şiş. Evet, burun giriş organı ama asıl problem orta tabakada, yani damağın olduğu bölgede. Biz sizin burnunuzu rahatlatırız. Radyo frekans yaparız. Radyo frekansla burun etlerinizi küçültürüz. Nefes almanız daha iyi hale gelebilir. Kemikle, kıkırdakla ilgili bir sıkıntı yok çünkü. Ama bu demek değil ki sizin horlama ve uyku apnenizin geçeceği. Burnunuzdan rahat nefes almanız, panik atağınız için, gündelik yaşantınız için, gece uykuya dalmak için efsane fayda sağlar. Burun bizim için çok önemli bir organ. Ama uykuya daldıktan sonra yaşadığınız o uyku apnesi ve horlama biraz da alt segmenti ilgilendiren bir rahatsızlık. Bizim şimdi karar vermemiz lazım. Nasıl bir yol izleyeceğiz?